Бу Намҥа тутулла турар кырдьаҕастары көрөр дьиэ хитэн бүттэ диэххэ сөп. Строительнай бэлэмэ 95-96 бырыһыан. Билигин аҕыйах мебель кэлээһинэ, аҕыйах эбии оборудование кэлэр эрэ хаалла. Ону барытын туруоран баран, монтажтаан баран бу бэртээхэй үчүгэй дьиэ бу ый бүтүөр дылы үлэҕэ киириэхтээх. Онно барыта бэлэм. Мин билиэтим этэ бу олох хаҥалыы тутуу, хаҥа проект. Бу мантан халгыы тутуллар объектар мантан итэҕэһэ суох бурдук булуохтаахтар диэн тутулунна. Бу Намҥа бар объект, бу олох хаҥалыы, туох баар хаҥа, бу Россияҕа баар бу ирдэбилгэ барытыгар эппиэттэһэр. Кырдьаҕас дьоннор манна киирэннэр олох ыйытыы үчүгэйдик дьоллоохтук олоруохтаахтар. Хайа баара өттүттэн уонна бу ыйытыы тутааччылар проектааннарын баран наһаа үчүгэй сыһыаннаспыттарыттан үөрэбин. Бу дьикти олох бу хартыыналартан хаҕалаан мебельгэ тиийэ, дизайнҥа тиийэ, атыылаһыллыбыт оборудованиеҕа тиийэ барыта олох дьикти дьон ис сүрэхтэриттэн бу дьиэни үчүгэйдик тутаннар, үчүгэйдик кыһаллыбыттара көстөр. Уонна тубука ааспыт сылларга биһи республикатыгар үс будухаан улахан объект киирдэ. Кэлэр да сылларга биһи маны үлэни салгыы ыытыахпыт. Проектар билигин элбэхтэр. Бу сотору бириэмэннэн Мэҥэ Хаҥаласка тутуллан киириэхтээх. Атын да улуустарга билигин эмиэ тутааһын туһунан биһи федеральнай киини кытта кэпсэтэ сылдьабыт. Уонна чуолаан бэлиэтиэм этэ, бу объект баар буолбута, бу биһи федеральнай киини кытта үчүгэйдик үлэлэһэммит, Россия правительствота үбүлээн, республиканы кытта тэҥҥэ үлэлэһэннэр бу билигин бу бэртээхэй үчүгэй объект баар буолла. Уонна түмүк өссө диэн биһиги хаастаах көлүөнэҕэ үчүгэйдик сыһыаныахпытын наада, уонна хаҥалыы хаҥа ньымалары киллэрэн иһиэхтээхпит. Биһиги кырдьаҕас дьоммут хайаан даҕаны олохторун бу аҕа уже сылларын дьоллоохтук, доруобайдык олоруохтаахтар. Доруобуйа харыстабылыгар биһи улахан болҕомтону уурабыт. Тоҕо диэтэххинэ, мин ити бу 5 сыл ити ыһыалтан үлэлээн кэллим, дьон доруобай буолуохтаах диэн. Төһө даҕаны ити биһиэхэ ыарахан, ыарахан ити ковид ыарыыта кэлэн ааспытын үрдүнэн биһиги быраастарбыт, доруобуйа харыстабыл систиэмэтэ үчүгэйдик үлэлээн, биһи ити дьаҥы этэҥҥэ туораатыбыт. Россия үрдүнэн көрөр буоллахха биир хаамыы үчүгэйдик туораабыт биир субъект буолабыт. Биһиги салгыы өттүгэр бу материально-техническэй базаны хайыннараммыт дьоммутун үчүгэйдик эмтиэхтээхпит. Ити мин президеҥҥэ дакылааттыырбар чуолаан ити бу кардиологическай центры бэлиэтээбитим. Ити объегы тутаммыт, кэмигэр киллэрэммит бу быйылгы сыл түмүгүнэн, өтө сыл түмүгүнэн буота баҕас ый ааспытын түмүгүнэн көрөр буоллахпытына, былырыыҥҥы сылы кытта аҕыс ыйы кытта этэхпитинэ, аҕыс аҥаар бырыһыан дьон бу сүрэҕин сүрэх ыарыыттан, тымыр ыарыыттан өлүүлэрэ аҕыйаата. Ити аата кэдьикти бу сосудистай центр тутаммыт биһиги уонна сүүһүнэн дьон олоҕун быыһаатыбыт. Уонна кэлэр да сылларга тиийдик объектар баар буолуохтара. Уонна то хайаан даҕаны биһи улуустарбыт кииннэригэр үчүгэй тиийдик эмиэ дьон эмтиир балыыһалар, поликлиникалар баар буолуохтаахтар. Бу Нам улууһугар 13 сылга поликлиника тутуллубута. Онтон бу балыыһата бэйэтэ дьон эмтиир корпуһа бу 70 сылга тутуллан баран хаҥатыллыбакка турбута. Билигин бу тутуу хаҕаланна, 25 сылга хаҕалыыбыт уонна 25 сыл бүтүөр дылы бу объект түмүктэниэхтээх. Манна эмиэ федеральнай киинник үлэлээммит, ити Россия доруобуйа харыстабылын кытта министерствота быһа үлэлээммит эмиэ итиннэ федеральнай үп-харчы сүрүннээн көрүлүннэ уонна республика республика бюджетыттан ити дик объектар билигин боһоотох намгара буолбакка мин үөрэрим диэн республиканы барытынан тутулла тураллар бу аҕыйах хонугунан Ытык Күөлгэ Чурапчыга объектар түмүктэниэхтээхтэр сыл бүтүөр дылы хонууга ыраах Муома улууһугар тутуллан киириэхтээх үлэҕэ сотору кэминэн Уус Майа киириэҕэ кэлэр сыл хаалантыгар Онтон бу билигин быйыл уже эмиэ тутуу хааланан Бүлүүннэн, Мэҥэ Хаҥалаһынан, Амманнан эмиэ сваялар түһэннэр үлэ хааланыахтаах уонна бу үлэ куруук баран иһиэхтээх. Биһиги республикабыт үрдүгэр улахан, ол республиканскай кииҥҥэ улахан объект тутуллуохтаахтар халгыы биһиги кыра нэһилиэктэрбитигэр врачебнай амбулаториялар, ФАПтар тутуллуохтаахтар. Онтон бу улуустарбыт кииннэригэр бурдук хаҥалыы эмиэ туох баар ирдэбилгэ барытыгар эппиэттэһэр, саҥа техникалаах, саҥа оборудованиелаах, үчүгэй бэртээхэй дьон эмтиир кииннэр уонна поликлиникалар тутуллуохтара.